Ustadz, Hah? nggak usah ditungguin deh. Entong udah khawatir banget sama Topan ini. Oh. Kalau nggak gini, Pak Ustadz tungguin aja nggak apa-apa. Entong duluan ya Pak Ustadz ya. Assalamualaikum. Ya udah nggak apa. Gue ikut deh, gue temenin lo, ya. Biarin aja si Samin deh. Ayo, ayo. Aduh, Pak Ustadz sama Bang Samin Salim kemana ya? Kok nggak datang-datang? Mungkin kita bertiga masuk ke dalam. Iya. Kalau sampai Bang Topan hilang, emak yang ngerasa bersalah, Dul. Hehehe. Udah kagak usah tegang. Gue juga capek menteriak-menteriak ngomong sama lu. Gini, ayo mau ngomong nih. Sebagai temen, walaupun lu pernah salip gue di tikungan, gue cuman mau tanya sama lu. Kenapa sih lu tega bener jadiin anak sendiri tumbal? Lu main pesugihan ya? Astagfirullahaladzim, Pok. Mulut gak ada bagus-bagusnya ya. Selalu aja yang keluar yang jelek-jelek. Gini-gini ayah tahu, Pok, kalau itu perbuatan musyrik. Tapi mbok kayune ya, pret blegedes. Geh, nek wong ya wis kepepet pasti apapun dilakoni kayak kowe blegedes. Nauzubillah min dzalik. Tuh si Jenup aja ngerti kalau lu kepepet mainannya pesugihan. Bener. Udah. Lu terima aja nasib lu. Kalau udah miskin ya miskin. Jangan pakai pesugihan segala. Terima takdir. Jangan-jangan empok yang suka ngelakuin pesugihan. Kalau ayah nggak kepikiran sama sekali. Kok lu jadi berbalik nuduh gue? Maksud lu apa? Jadi berbalik nuduh gue? Lu maksudnya apa? Gue sadar. Masya Allah, astagfirullahaladzim. Perasaan tiada hari tanpa ribut antara si Lela sama si Fatime. Hah? Ada apa sih? Masalahnya apa nih? Hah? Ini ayah udah ngomong baik-baik sama dia, udah ngomong lembut. Dia nuduh gue pakai pesugihan coba. Padahal dia sendiri Pak Ustadz yang pakai pesugihan. Dia duluan Pak Ustadz, dia nuduh ayah pelakuin pesugihan. Lah emang bener, itu Pak Ustadz si Topan dimakan kolong wewe di rumah hantu. Udah. Ini udah dekat mau maghrib nih ya. Mendingan lo siap-siap buat sholat ya. Gua nggak mau dengar lagi ada keributan, ada fitnah. Karena yang namanya fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Iyalah. Mendingan bubar. Iya. Ya aja. Wis mbok kayune Orang fakta dibilang fitnah. harus balik. Awas lu ya. Jangan lupa sholat maghrib. Pak Ustadz, Topan bagaimana? Ayah lagi nyari Topan. Ya Topan nanti deh kita carinya habis sholat maghrib ya. Biar kita dapat petunjuk dari Allah. Iya, Di mana ada Topan berada tuh nantinya. Yuk kita Habis pulang dulu, maghrib sholat kita nyari Topan. Lalu botak. Ya Fatime. Kecelek nih. Misi ya Pak Ustadz. Mau ikut ke sana dulu. Ke sana Pak Ustadz. Kecelele. Ya Allah, mana sih Pak Ustadz? Lama banget. Astagfirullahaladzim. Toh. Ma? Ya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma kenapa? Tong, Topan hilang, Tong. Topan hilang? Gimana ceritanya, Mak? Pokoknya panjang ceritanya. Kita harus segera cari Topan, Tong. Katanya dia di rumah kosong di pinggir lapangan. Astagfirullahaladzim. Yaudah, Mak. Ini tong titip tas sama ya. Sekalian tadi Pak Ustadz Salim Samin udah janji sama Mak mau nyariin si Topan. Terus samperin ya. Iya, Mak. Ya. Assalamualaikum. Hati-hati ya. Iya, Mak. Waalaikumsalam. Belum nongol juga tuh anak. Dia beraninya siang doang, malam aja deh. Nggak nongol deh. Assalamualaikum. Salam. Pak Ustadz, Topan. Iya, gue tahu Topan. Tapi gue lagi nunggu si Salim Samin nih. Ustadz, Hah? nggak usah ditungguin deh. Entong udah khawatir banget sama Topan ini. Oh. Kalau nggak gini, Pak Ustadz tungguin aja nggak apa-apa. Entong duluan ya Pak Ustadz ya. Assalamualaikum. Ya udah nggak apa. Gue ikut deh, gue temenin lo ya. Biarin aja si Salim Samin deh. Ayo, ayo. Aduh, Pak Ustadz sama Bang Samin Salim kemana ya? Kok nggak datang-datang? Mungkin kita bertiga masuk ke dalam. Iya. Astagfirullahaladzim. Shh. Ini kan Pak Ustad. Lo takut? Ini Bantong. Bang Topan mana? Mana Topan? Bang Topan tadi masuk rumah hantu, Pak Ustadz. Rumah hantu. Yaudah, Tong. Kita masuk ke dalam, kita cari si Topan. Ya, Pak Ustadz. Pak Ustadz, kita bertiga ikut ya. Udah nggak usah ikut. Lu bertiga bantu doa aja, ya. Iya, Pak Ustadz. Datang ya. Topan. Pan. Pan. Lagi pada ngapain tuh mereka? So berani banget ya main ke rumah angker. Wah. Bentar. Kayaknya mereka lagi nyari Topan dah. Kita kerjain yuk. Gue bakal bikin mereka sampai pingsan ketakutan ya gak. Pan. Topan. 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 Berani banget sih. Ya, lagian tiba-tiba dilawan. Astagfirullahaladzim. Pan. Siapa kalian? Kek, ini adik saya, Kek. Jangan ganggu saya. Tenang, Kek, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Begini, Kek. Ini Topan ini udah dicari kemana-mana, ya. Sama abangnya, si Entong nih abangnya namanya. Ayo juga ikut nyari jadinya. Kenalin, ayo Ustadz Somad. Ini Entong. Jadi begitu, Kek. Sekarang dia kepengen bawa pulang nih adeknya, ya. Tadi siang dia pingsan karena takut ngelihat saya. Karena saya pengen punya teman. Saya ingin dia jadi teman saya. Oh iya. Aduh, makasih Kek ya. Udah ditolongin si Topan, ya. Oh iya, kakek butuh teman. Hah? Di luar juga ada nanti temannya kakek. Pak Ustadz Somad, ini Entong bakalan jadi temennya kakek, ya. Nah, sekarang biarin aja si Topan dibawa pulang sama Entong, abangnya, ya. Kesian nyanya udah nungguin, nyari kemana-mana. Tadi kepikiran sakit lagi, ya. Oke, ya. Kita bawa pulang nggak apa-apa ya? Pak Ustadz, serius mau jadi teman saya? Iya, masa mau jadi musuh, jadi teman, jadi saudara kita. Kakek juga kalau lapar nanti ngomong aja, ntar makan di musola, ya. Ya, Evan. Pan. Pan. Bang Entong, teman aku. Alhamdulillah. Pak Ustadz juga khawatir sama lo nih. Kakeknya nggak jahat, baik. Oke, yuk, ke depan yuk. Oke. Oke, sini. Kasian deh lu. Lagian sok berani banget ke rumah angker, ya gak? Udah jangan takut, pasti itu kerjaannya si Badai. Adul mau balas mereka ya. Iya. Pensil ajaib, Adul mau gambar kain putih.